Prome Minister Mike Eman ta referi na escogemento di un caminda comun den Reino, un caminda cu lo yuda fortifica Reino. Pero hopi hende ta skeptico cu e idea di un Reino cu ideanan comun. Politiconan di tur dos banda di Oceano Atlantico ta pensa asina. Nos Reino no ta perfecto. Hulanda ta domina decisionnan ehecutivo den Conseho di Minister di Reino y consecuentemente ta mira Hulanda hopi biaha como contrincante. Mientras tur e islanan ta lucha pa e mesun metanan hopi biaha ta bon pa duna kontenido na e balornan mutuo i establesé metanan konhunto den henter Reino. Asina ya duna kontenido na e prinsipionan ku a stablesé pa Statut. Statut ku ta selebrá 60 aña. Pa hasi esaki mester kuminsá ku grandesa moral, segun Prome Minister Eman. Prome Minister Mike Eman a yega pa celebra e 60 aña di Statuut na Kòrsou. E celebracion a draai rond di e monumento di autonomia cu ta simbolisa e seis islanan di e Antia Hulandes di antes. Hunto cu Prome Minister di otro paisnan di Reino den Caribe a scoge pa celebra 60 aña di Statuut e aña aki na Kòrsou. Nos ta haciele cada aña. Basta frekuente na Hulanda e aña aki mirando ku ta 60 aña statuut i mirando tambe ku den e último uno dos añanan tòg ariba interpretashon di statuut bo a haña ku e parti karibense tabatin un vishon i Hulanda tabatin un otro vishon. E ta un bon momento pa tur hende reflekshoná pa nos buska atrobe e kaminda komun ku nos mester pa un Reino fuerte. Primer Minister Eman ta kere den un punto di referencia pa haña e caminda comun den Reino y pa haci Reino mas fuerte. Unda nos por haña e caminda di causanan comun atrobe pa duna Reino su realce y duna Reino e calidad cu nos ta desea p'e tin como un bisa un cooperacion strategico cu por tin beneficio grandi pa cada parti den Reino. M'a duna como punto di referencia ta mira bek Na e posishon di e lidernan ku nos ta rekordá awe ku a perkurá pa nos tabatin un statut 60 aña pasá. Ta mira elementonan komun den e lidernan polítiko ku a kanalisá un kooperashon diferente ku Reino 60 aña pasá. Señor Da Costa Gomez, lider sali for di un pueblo humilde i Henny Eman na Aruba saliendo for di un komunidat de sekura i humilde. Nan tur dos a biba kolonisashon. Nan tur dos a biba kiko ke men opreshon. Nan a tende di nan mayornan kiko tabata ke men esklabitut i tur e aspektonan sumamente fuerte ku a laga hopi dolornan profundo atras di e periodo di kolonisashon. Pero tòg nan a demostrá e abilidat, e kalidat i e grandesa moral pa buska Tanto den nan kurason komo den nan inteligensia i den nan rasonamentu, buska tòg e fórmula ku nos tin ku duna kontenido na un kooperashon nobo pa sigui ku un forma kon bo por garantisá e kalidat di bida pa nos siudadanonan. Konsekuentemente e lidernan polítiko a bringa pa un dokumento ku hopi balor manera stablesí den e statut. Nan no a laga rinkor bisa nan nos ta bai pa independensia total of laga e emocion di e dolor di un historia tog basta pisa, pero nan a busca cu nan curason y cu nan conocimiento e mihor forma di cooperacion caminda nos ta garantisa tambe cu den bon cooperacion cu Reino Holandes, cu Hulanda nos ta pone e base pa tur locual Ta outónomo di nos paisnan, bon ankrá den statut, nos mes ta determiná ekonomia, nos finansas, nos kultura, nos enseñansa, pero riba terenonan ku nos por koperá mihó ku otro i haña un mihó resultado pa e bienestar di nos pueblonan den defensa, den relashonnan eksterior, den e seguridat legal ku Korte di Kasashon na Hulanda. Nan a pone tur esaki den e dokumento di statut aki ku un vishon enormemente grandi. Awe ta buskando un reflekshon pa fortifiká funshonamentu di Reino i ta spera ku Hulanda tambe reflekshoná riba esaki pa mantené un relashon ku ta perdurá i ku ta na bentaha mutuo sin ku tamaño di e teritorio ta determinante p'esei. Un grandesa moral ku nos por siña di Da Costa Gomez, di Henny Mann e tempu ei. Nan no a laga un sirkunstansia ku nan por a hasi uso di dje ta lokual. A rigi y a dirigi e pasonan cu nan a tuma. Nan a laga e pensamento di con mihor pa duna contenido na e futuro di nos islanan ta locual a dirigi nan pensamento pa nos por a yega na un statuut cu ta pone e fundamentonan pa hopi seguridad pa Reino Holandes y cu si nos por tin e grandesa como lidernan y grandesa moral ey Ku e lidernan aki a demostrá tambe den nos desishonnan di e dianan ku ta bini aki pa mustra e rèspèt i e dignidat di kada pueblo ta wòrdu respetá, mustra kon Dòktor Da Costa Gomez tabata duna sosten na Aruba su lucha pa Staats Aparte pasobra e ta konsider'é un derecho sagrado di un pueblo. E tipo di sentimientonan, e tipo di rekonosimentonan di derechonan humano hopi profundo ei lo sirbi nos tur hopi bon den momentonan aki. Giovanni Muller, Noticia Awe Nochi. Prome Minister Eman ta keda kere ku Reino ta e miho base pa futuro di e paisnan konformante buskando puntonan komun i koperashon stratégiko. Esaki ta yuda fortifiká e lasonan. No opstante insidentenan manera esnan ku a pasa e aña aki ku Aruba relashoná ku e krísis presupuestario, Prome Minister ta kere ku mester mira mas leu ku esei. Mester mira mas leu ku esei sin pèrdè rèspèt pa nos identidat i dignidat. Prome Minister Eman ta kere ku mester invertí den Reino pa garantisá stabilidat.